Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры ног хабӕрттӕ, студийы Чысиаты Алинӕ, цыбыртӕй нӕ рауагъды. Нысаниуӕгджын бӕрӕгбоны цытӕн хицӕн професситы минӕвӕртты паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кӕнын уагъд ӕрцыд цытджын церемони. Проблемӕ скъуыддзаг цӕуы. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт ӕрцӕудзӕн Цхинвалы дыккӕгӕм скъолайы аварион корпус. Аразджытӕ уал ӕрывнӕлдтой бӕстыхай пырх кӕнынмӕ. Бахъӕлдзӕг кодтой хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд цӕгатирыстойнаг артистты ӕвӕрд спектакль. Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт райсыны боны размӕ президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Хъахъхъӕнынады министрад. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕфсӕддонтӕн арфӕ ракодта бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сын загъта сабыр арвы бын цӕрыны ӕмӕ службӕйы фӕндиӕгтӕ. Балӕвар сын кодта дыууӕ автомашинӕ «УАЗ Патриот-ы». Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта, ацы хъуыддаджы хӕ чи иста, уыдонӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнджытӕ цӕттӕ сты ацы тох дарддӕр кӕнынмӕ. Паддзахад та хӕсджын у службӕйӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ аразынмӕ. Стыр бӕрӕгбон у Хуссар Ирыстоны. Ӕ паддзахад хӕдбардзинад куы расидтис 1992 азы, уӕдӕй фӕстӕмӕ Ирыстоны адӕм сӕ хӕдбардзинадыл райдыдтой тох кӕнын. Хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн хицӕн професситы хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Хорзӕхтӕ дӕттыны цытджын церемонийы фӕдыл у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Абон паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан цытджын уавӕры паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта хицӕн професситы минӕвӕртты. Президент сын арфӕ ракодта ахӕм аккаг хорзӕхты тыххӕй ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ бӕрзонд профессионализмы тыххӕй. Хорзӕхтӕ дӕттыны цытджын церемони нысангонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны акт райсыны бонмӕ. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, 1900 нӕуӕдз дыккӕгӕм азы дыууын фарастӕм май нӕ республикӕйы историйы ахсы ахсджиаг бынат. Райсом Ирыстон йӕ адӕмимӕ нысан кӕны стыр вазыгджын паддзахадон бӕрӕгбон. 1992 азы дыууын фарастӕм майы Ирыстоны адӕм расидтысты сӕ хӕдбардзинад. Алчидӕр ӕй хъуыды кӕны, сос фыдӕбон, сос тугкалд ӕмӕ сос Ирыстоны хъӕбултӕ радтой сӕ сосӕнӕй нӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕдбардзинад райса. Мӕ йӕ сомбоны фӕлтӕртӕн сабырдзинады размӕ ныфсимӕ цӕуы. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд Ирыстоны цард сабыр у, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ не взонг нӕлгоймӕгтӕ уӕрӕсеаг ӕфсӕддонтимӕ иумӕ тох кӕнынц сӕрмагонд хӕстон операцийы. Дугмӕ рӕстӕг нӕхъӕн дунейӕн схӕццӕ ис цӕвиттон паддзахад дуне пырхисӕрӕй фӕстӕмӕ. Мӕ нал сабыр кӕны, абон дӕр нӕм абон дӕр дугмӕ рӕстӕг цы хуызӕн уӕззау у, абон дӕр кӕд Ирыстоны мидӕгӕй хӕст нӕй ноджы сабырдзинад ис, уӕддӕр Ирыстоны хъайтартӕ, Ирыстоны табутӕ ӕртӕ тохы быдыры фӕстӕмӕ та ӕхсызгонды ныхмӕ нӕ уырыссаг ӕфсымӕртимӕ слӕууыдысты мӕ сӕ уддӕттынч. Ӕнкъарддзинад куыннӕ ис не хсӕнады хсӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр хион дӕр ис, хъӕбултӕ ис, ӕфсымӕртӕ ис, фӕлӕ уӕддӕр сӕрмӕ фарнимӕ хӕссы, афтӕ фӕзӕгъӕн байдӕнч. Гыццылдӕр нӕ дызӕрдыг кӕнӕм уыцы зындзинады сӕрты дӕр уыимӕ кӕй ахиздзыстӕм ӕмӕ кӕй схӕсдзыстӕм. Ахӕм хӕстхъом ӕмӕ хъӕбатыр фӕлтӕртӕ схъомыл кӕныны хъуыддаджы стыр нысаниуӕг ис ӕрмӕст сӕ хъомылгӕнджытӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг ахуыры къабазы кусджыты хорзӕхджын кӕнгӕ. Алчидӕр уӕ ӕндӕр мӕндӕр фадгуыты фыдӕбон кӕны, алчидӕр паддзахады размӕ кӕны, кӕуыл сыхӕси, уыцы хӕстӕ хӕст кӕнут. Абон ӕрбатымбыл кодтам, цӕмӕй уын бузныг дӕр зӕгъӕм, бӕрӕгбоны фӕдыл уынаффӕ дӕр ракӕнӕм. Мӕ Ирыстони адӕмӕй, Ирыстоны мӕ адӕмӕй тыхджын. Уыцы лӕппу. Хӕсты быдыры сты, фӕлӕ хъомылгонд ам ӕрцыдысты. Бинонты, сабидонты, скъолаты, уӕлдӕр ахуырдӕтты мӕ кӕрӕдзи фарсмӕ абон тыхджынӕй амӕнц. Хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕ профессийы сӕхи аккагӕй чи равдыстой, ахӕмтӕ, се хсӕн зонадон кусджытӕ, уӕлвӕткон уавӕрты ӕмӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министрадты минӕвӕрттӕ. Цытджын церемонийы рӕстӕджы ма иуыл уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх Уацамонгӕйӕ йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Букъулты Маирбег. Фӕнды ма мӕ уӕлдай бахахх кӕнын, мӕнӕ стыр къахсӕфты кой скодтон, нӕ паддзахад фыццаг къахсӕфтӕ куы райдыдта кӕнын, бирӕ хъайтартӕ сӕ цард дӕр радтой. Хъуыды дӕр дзы куыннӕ кодтой, фӕлӕ дзы, хъыгагӕн, нӕ хъуыдыйӕ дӕр баззадис. Мӕ гӕнӕн абон хъуамӕ уыдонӕн дӕр сӕ ном хъуыды кӕнӕм, сӕ ном сын орӕм ӕмӕ историйы сылӕггад бакодтой сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн, уыцы фӕд сын фысгӕ дӕр ныккӕнӕм нӕ историйӕ, сӕ бинонтӕн сын бузныг дӕр зӕгъӕм. Мӕ адӕймагы ныфс босӕн байдайы, мӕ бамбарын байдайы, уд раттын дӕр зӕгъӕлы кӕй нӕ фӕвӕййын байдайы ацы хъуыддаг. Ӕрхъуыды мӕнӕ иуылдӕр уыныстӕм, ӕрфӕллӕуӕм, нӕ паддзахад хӕдбар у, мӕ йӕ фыдӕн йӕ лӕггад йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн, уӕдӕ ма лӕггад сывӕййа уд радта, зӕгъӕлы кӕй нӕ фӕсидт, алчидӕр ӕмбары. Махӕн стыр бузныг, нӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ бирӕ азты ӕнтыстджынӕй зонадон ӕмӕ ахуыргӕнӕджы куыст кӕныны тыххӕй зонӕдты сгуыхт архайӕджы кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд Гобозты Станиславӕн. Сгуыхт кусӕджы кадджын ном лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыдонӕй сӕ иу у фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады информацион-аналитикон управленийы сӕргълӕууӕг Чехойты Альбинӕ. Республикӕйы ӕддагполитикон курсы хӕс кӕныны фадыджы бирӕ азты ӕнтыстджын куыст кӕныны тыххӕй йын лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны дипломатон службӕйы сгуыхт кусӕджы ном. Нӕхъӕн бинонтӕн у бӕрӕгбон. Альбинӕйӕн куыд мидӕгӕй сӕрхисӕрӕнтӕ куыд КГБ кусӕг ӕндӕр абон. Хочу выразить слова признательности за столь высокую оценку моей скромной деятельности, а также выразить благодарность всем, кто был на пути со мной к этой награде. Особо волнительно для меня получить эту награду сегодня, в День юго-осетинской дипломатии, а также в преддверии великого праздника для Осетии, 32-й годовщины принятия акта независимости. Поздравляю вас всех с этим великим праздником нашим. Ирыстоны уарзты. Цытджын церемонийы кӕрон президент ноджыдӕр ма иу хатт бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕ патриотизм ӕмӕ республикӕйы райрӕзтмӕ цы стыр хайбавӕрд бахастой, уый тыххӕй. Кокойты Анжела, Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ куысты бынатӕй сӕрибаргонд ӕрцыд арӕзтад, архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министр Елдзарты Константин. Президенты ӕндӕр барамындмӕ гӕсгӕ министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн Цоциты Зауыр Владимиры фырт. Барамындтӕ сӕ тыхы бацыдысты къух сыл бафыссынӕй фӕстӕмӕ. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрад, арӕнхъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты кусджытӕ. Уый фӕдыл сын арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан ӕмӕ сын загъта ӕнӕниздзинады, хӕрзиуджытӕ ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Абон ма паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан арфӕ ракодта паддзахадон ӕдасдзинады комитеты кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Уый фӕдыл бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы репортаж. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта паддзахадон ӕдасдзинады комитеты къухдариӕгад сӕрмагонд сконд ӕмӕ ветерантӕн куыстуаты сырӕзтыл 32 азы сыххӕсты цытӕн. Цытджын ӕмбырды райхъуыст Хуссар Ирыстоны паддзахадон гимн, уый фӕстӕ кусджытӕн арфӕ ракодта паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан. Убежден, что каждый из вас будет достойно справляться с любыми трудностями и поставленными целями и задачами, чтобы оправдать доверие народа, который ждет от сотрудников КГБ особой ответственности, дисциплины предельной концентрации, высокой самоотдачи, результативной и целенаправленной работы. Выражаю также самые теплые слова нашим дорогим ветеранам. Огромный опыт, уникальные знания ветеранов КГБ неизменно помогают нынешним поколениям работников органов безопасности в решении сложных задач в непростое для страны время. Вы являетесь достойным примером для нашей молодежи. Сӕрмагонд службӕты историйы иууыл уӕззаудӕр рӕстӕг уыд 1990 азы дыууынӕм сентябры хӕдбардзинад расидтӕй фӕстӕмӕ. Ӕвзонг республикӕйы раз слӕууыд ног хӕстӕ Хуссар Ирыстоны цымыдисты фӕлгӕтты паддзахадон ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ уый хынцгӕ 1992 азы дыууын ӕстӕм майы арӕзт ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет. Разведки, контрразведки, борьбы с терроризмом, коррупцией, контрабандой, оперативно-поисковому, оперативно-техническому и следственному направлению, по борьбе с организованной преступностью и экономическими преступлениями. В 2002-2008 годах с приходом к власти в Грузии Саакашвили тбилисский режим под управлением американских кураторов начал планомерно наращивать военный потенциал и готовиться к агрессии. Сотрудники КГБ, проявляя высокий профессионализм и мужество, делали все возможное для обеспечения безопасности республики. Благодаря деятельности сотрудников КГБ в этот период раскрыта большая часть терактов, спланированных грузинской стороной. Дыууӕ ӕстӕм азы радон агрессийы рӕстӕджы хӕстон архайдтыты паддзахадон ӕдасдзинады комитет ӕмӕ арӕнгӕрон службӕйы кусджытӕ хайад истой тохты, хъахъхъӕдтой Цхинвал Уӕрӕсейы ӕфсады ӕрцыдмӕ. Кусджытӕй бирӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй. Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет ӕмгуыст кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕимӕ ӕмӕ ведомствӕйы раз лӕууы вазыгджын хӕстӕ. Ныгуылӕйнаг бӕстӕтӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы тохты фӕуӕлахиз сӕ къухты кӕй не фты, уый фӕстиуӕгӕн уадзынц информацион хӕс дӕр. Прибегают к самым вероломным методам агрессии. Пытаются открыть так называемый второй фронт на Южном Кавказе. В частности, мы фиксируем процессы, происходящие на акциях в Тбилиси и в целом Грузии. Они аналогичны тем событиям, которые были на Украине в 2014 году. Это очередная попытка США устроить так называемый Евромайдан и спровоцировать госпереворот. В этих условиях крайне важно не терять бдительность, эффективно используя все имеющиеся оперативные, технические, аналитические и информационные ресурсы для выявления и пресечения угроз безопасности. Уважаемые коллеги, все мы знаем и помним, что президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин и президент Республики Южная Осетия Алан Владимирович Гаглоев вышли из структур органов госбезопасности. Это люди, которые понимают всю глубину задач, стоящих перед отечественными спецслужбами. И в этом контексте хочу отдельно поздравить нашего верховного главнокомандующего президента Республики Южная Осетия Алана Анатольевича Гаглоева с сегодняшним праздником и выразить признательность за уделяемое КГБ внимание. Спасибо вам. Мах нӕ сӕртӕ ныллӕг къул кӕнӕм Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты раз, уыдон сӕ цард рауӕлдай кодтой республикӕйы цымыдистӕ ӕмӕ паддзахадон ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны сӕрыл. Кад кӕнӕм, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи фӕмард, Гуырдзыстоны агрессийӕн ныхкъуырд чи дӕтта, уыдонӕн. Хъыг кӕнӕм, сӕрмагонд хӕстон операцийы чи фӕмард, уыдоныл, банысан кодта Олег Ширан. Прошу почтить их память минутой молчания. Сымах стыр хайбавӕрд бахастат сабырад ӕмӕ стабилондзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ, банысан кодта Гаглойты Алан кусджыты раз раныхас кӕнгӕйӕ. Профессионализм сотрудников органов госбезопасности и умение принимать сложные решения в экстремальных условиях заслуживают самой высокой похвалы. Ваша роль в обеспечении безопасности и стабильности в стране, защите граждан и национальных интересов неоценима. А ваши знания и опыт работы позволяют эффективно противодействовать угрозам безопасности Республики Южная Осетия. Хочу особо отметить сотрудничество со службами безопасности дружественных стран. В первую очередь нашего стратегического партнера и главного союзника Российской Федерации. Такая совместная деятельность является еще одной основой эффективного противодействия внешним и внутренним угрозам. Благодаря вам наш народ может чувствовать себя защищенным и быть уверенным в завтрашнем дне. Уважаемые товарищи, спасибо вам за четкое выполнение стоящих перед вами задач. Ныфс мӕ ис, сымах дарддӕр дӕр кад ӕмӕ намысимӕ кӕй ӕххӕст кӕндзыстут уӕ хӕстӕ, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Азӕй-азмӕ алчидӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайы, уымӕ рӕстӕг сабырдӕр кӕна, хуыздӕр кӕна, фӕлӕ абон дӕр уынӕм, кӕд нӕм мидӕгӕй сабырдзинад ис, уӕддӕр ӕддийӕ Бирӕ ирон лӕппутӕ ис, бирӕ ирон хъайтартӕ ис, кӕдон сӕ уд дӕттынц, цӕмӕй знаг нӕ зӕхмӕ ма рхӕццӕ. Абон стыр бӕрӕгбон у, иумийаг бӕрӕгбон у, ӕмӕ ма иу хатт дӕр арфӕ кӕнӕн хорзӕй уӕ уӕ номӕй абон личный составӕй ам чи нӕ ис, уыдон дӕр арфӕгонд ӕмӕ алкӕмӕн дӕр стыр салӕмттӕ фӕхӕццӕ кӕнӕн. Олег Игоревич абсолютно правильно отметил: сегодня Южная Осетия празднует как наших чекистов, так и сотрудников дипломатического ведомства, работников Комитета информации и печати. В свое время, согласно постановлениям Верховного Совета, были приняты очень важные решения. Строилось государство. Южная Осетия с начала первых шагов достиг своей независимости. Вместе завоевали эту независимость, вместе строим завтрашний день наших будущих поколений. Цытджын ӕмбырды кӕрон къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Гобозты Агуындӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». 9 июня Хуссар Ирыстонӕн уыдзӕн нысаниуӕгджын бон. Республикӕйы цӕрджытӕ депутаттӕ ӕвзардзысты парламенты ӕстӕм ӕрсидтмӕ. Махӕй алкӕй хӕс дӕр у, цӕмӕй хайад райсӕм ӕвзӕрстыты ӕмӕ сӕххӕст кӕнӕм нӕ ӕмбӕстагон хӕс. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Коцты Заринӕ. 9 июня Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцӕудзысты республикӕйы закондӕттӕг органмӕ ӕвзӕрстытӕ. Иумандатон ӕвзарӕн зылдтӕ ӕмӕ политикон партитӕй кандидаттӕн райдыдта агитаци кӕныны рӕстӕг. Азы сӕйраг политикон цау уагъд цӕуы вазыгджын геополитикон уавӕры, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у, цӕмӕй ӕмбӕстӕгтӕй алчидӕр ӕрбацӕуа ӕвзарӕн фадыгмӕ ӕмӕ сыххӕст кӕна йе мбӕстагон хӕс. Ацы хъуыддагимӕ баст у нӕ фидӕн, афтӕ нымайынц политологтӕ ӕмӕ зонадон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Нашы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баст сты мӕнӕ ногвӕрстӕй хъуыддӕгтӕ сӕ аудонимӕ. Уыдон ацы азербайджанецтӕ сӕ, уыдон ацы сомихӕгты предатель чи у, уӕйгӕнӕг Пашинян цы аразы. Алырдыгӕй махӕн хъуыддӕгтӕ, ӕмӕ махӕн нӕй гӕнӕн мӕ цыдӕр рӕдыд саразӕм. Нӕмӕнгӕй ӕвзӕрстыты рӕстӕджы хъуамӕ алчидӕр нӕ, мӕнӕ ам ӕмбӕстӕгтӕ чидӕриддӕр сты, кӕд ӕмбӕстаг дӕ Хуссар Ирыстоны, уӕд дын сыборимӕ хъӕлӕс ма радтай. Уӕд дӕ ус паспорт кӕй хонӕм, ӕй хъуамӕ ӕрывӕрай, мӕсты топпы фӕуай. Ӕз ӕй афтӕ хъуыды кӕнын. Парламентон ӕвзӕрстытӕ республикӕйы уагъд цӕуынц ӕстӕм хатт. Махӕн куыд демократон паддзахадӕн, афтӕ фӕрӕдийыны бар нӕй. Мах хӕсджын стӕм радон хатт та нӕ иудзинад ӕмӕ политикон бӕрндзинад равдисын. Давайте сделаем так, чтобы каждый дееспособный гражданин пришел 9 числа на свой избирательный участок и проголосовал за такого человека, за которого не будет стыдно впоследствии. Человека, который или за партию, которые мыслят прогрессивно, у которых есть государственное мышление, у которых есть длинный взгляд, которые чувствуют биение пульса современности. Это очень важно на самом деле. Нам пора переходить на другой этап развития. И это в ваших руках. Приходите и сделайте правильный выбор. Ӕвзӕрстыты агъоммӕ процессы хайад исынц авд политикон партийы. Документтӕн ӕркӕсыны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Централон ӕвзарӕн къамис иумандатон зылдтӕй депутаттӕм кандидаттӕ срегистраци кодта 111 адӕймаджы. Бязырты Стелла, Коцты Зарина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы бӕстыхайы иу хай дзӕвгар рӕстӕджы уыд аварион уавӕры. Абон аразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой йӕ пырх кӕнынмӕ. Уый фӕстӕ ӕвӕстиатӕй ӕрӕвналдзысты йӕ арӕзтадмӕ. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Цалдӕр боны размӕ дӕр ма ацы кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ дзуаппытӕ лӕвӕрдтой ахуыргӕнджыты фарстытӕн, скъуыддзаг кодтой математикӕйы примертӕ, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ. Ныр та ам фенӕн ис ӕрмӕстдӕр саст рудзгуытӕ, дуӕрттӕ ӕмӕ скъолайы ифтонгад, фӕлӕ ацы ныв у рӕстӕгмӕ. Ӕввахс рӕстӕджы ам арӕзт ӕрцӕудзӕн, ныры дуджы домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм ног скъола. Горӕты дыккӕгӕм скъолайы халыны куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой цалдӕр боны размӕ. Фыццагдӕр уал кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой зӕронд конструкциты исынмӕ. Фехалын бахъуыд цӕрттӕ ӕмӕ астӕрдтӕ, афтӕ ма астӕусистӕ дӕр бакӕнын хъуыд. Стыр куыст, фӕлӕ уый ныр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. 26 числа приступили. Тӕккӕ архайд 10 адӕймага. Кровля халынц, рудзгуытӕ халынц. Мы райдайдзыстӕм на кориалже пырх кӕнын, вывозить, копать котлован и приступаем к бетонным работам. Объекты куыстытӕ кӕны арӕзтадон компани Мегаполис-ы кусджытӕ 10 адӕймаджы. Активонӕй сын ӕххуыс кӕнынц дыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕ дӕр. Чи сӕ партӕтӕ ӕмӕ бандӕттӕ ӕддӕмӕ хӕссы, чи та ма скъолайы цы ахуыргӕнӕн ӕрмӕджытӕ баззад, уыдон. Скъолайы сисыл ауыгъд сывӕллӕтты конд нывтӕ кусджытӕ нырма нӕ исынц. Куыд фӕзӕгъынц, къух сӕм нӕ тасы. Ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, сӕ хицӕуттӕ кӕд ӕрбацӕудзысты ӕмӕ сӕ кӕд ахӕсдзысты. Агъуыст райхалыны фӕстӕ кусджытӕ рывналдзысты бӕстыхайы сӕйраг конструкцитӕ халынмӕ. Босыкты Олегы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы куыст цӕудзӕн дыууӕ къуырийы дӕргъы. Шофыртӕ ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн объекты алыварс ӕрӕхгӕндзысты скъолайы алыварс территорийыл та алы бон дӕр калдзысты дон. Заранее адӕмӕй дӕр мӕ фӕнды ракурын афтӕ извинения, что связанные с неудобством вывоза грунта, пылью, разрушения здания, вот это тыххӕй мӕ фӕнды сын зӕгъын афтӕ с пониманием, чтобы просто отнеслись к этой проблеме. Ног бӕстыхайӕн бындур ӕрӕвӕрыны куыстытӕм арӕзтадон компани рывналдзӕн ӕвӕстиатӕй. Проектмӕ гӕсгӕ дыккӕгӕм скъолайы аварион бынаты арӕзт ӕрцӕудзӕн ног бӕстыхай, уыдзӕн цыппаруӕладзыгон. Фыццаг уӕладзыджы уыдзӕн хӕринаггӕнӕн, ахуыргӕнӕн кълӕстӕ ӕмӕ библиотекӕ. Дыккаг уӕладзыджы райдиан кълӕстӕн кабинеттӕ, ӕртыккаджы хистӕр ахуыргӕнинӕгтӕн кълӕстӕ ӕмӕ медицинон кабинет ӕмӕ цыппӕрӕм уӕладзыджы та компьютерон кълас, административон хатӕнтӕ ӕмӕ уӕлӕмхас ахуыртӕн бирӕфункционалон зал. Сараздзысты дзы пандустӕ дӕр йе нӕниздзинад бар кӕмӕн нӕ дӕтты, уыдонӕн. Обустроим котлован, отсыпем его, утрамбуем землю, хорошо подготовим грунт. Потом начинаем бетонные работы, фундаментные. И вот воздвигаем стены в подвальном, в тех подполье. Полноценные этажи, подвальные. Ну, уж кусарадчыстам, астей уже монолитный. На 440 учеников, аж крыломах разами примерно уясма, в общей сложности около 900 человек. Дыууӕ крылоимӕ. Дыккӕгӕм скъолайы ӕртӕуӕладзыгон сӕйраг бӕстыхай арӕзт ӕрцыд 1934 азы. Рӕстӕджы цыдимӕ ӕрцыд аварион уавӕрмӕ ӕмӕ уроктӕ уагъд цыдысты тӕссаг уавӕрты. Ног бӕстыхай арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ генералон подрядчикы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕуыдзӕн 2 азмӕ. Уӕдмӕ уал та ахуыры процесс уагъд цӕудзӕн дыккӕгӕм корпусы дыууӕ сменӕйы. Биазырты Стелла, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд цӕгатирыстойнаг артистты ӕвӕрд спектакль. Сценӕмӕкӕсджытыл артист алы номыр дӕр ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Юморы аив изӕры фӕдыл у нӕ исӕн къорды бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Юмористон спектакль «Мӕлӕты лӕг-ы фӕрцы изӕр ссис хъӕлдзӕгдзинады ӕмӕ худӕджы ӕцӕг бӕрӕгбон. Уый стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта сценӕмӕкӕсджытыл ӕмӕ ссис аншлаг. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры уагъд ӕрцыд цӕгатирыстойнаг артистты спектакль. Изӕры артисттӕ сценӕмӕкӕсджытӕн балӕвар кодтой диссаджы ирд ӕмӕ цымыдисон шоу. Уый йемыдзаг уыд хъӕлдзӕгдзинадӕй. Номыртӕ алкӕцыдӕр уыд аивады ӕцӕг уацмыс, кӕцытӕ сценӕмӕкӕсджытӕн лӕвар кодтой ӕвӕрццаг зӕрдӕйы равг ӕмӕ кӕлкӕлгӕнаг худт. Мӕ цӕститӕ мӕ нӕ сайунцӕ, Алисӕ. Рацӕуай ардӕмӕ, рацӕуай. Мӕнӕ ци рӕсугъд ӕй, вся в розовом цвете. Кӕсӕ, кӕсӕ, ци рӕсугъд. Актертӕ сценӕйыл ӕвдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл дӕсныйад ӕмӕ уый фӕрцы худын кодтой залы адӕмы. Хъӕлдзӕг цыргъ ныхӕстӕ, худӕг хабӕрттӕ, комикон персонажтӕ ӕппӕт адӕттӕ арӕзтой бӕрӕгбонон атмосферӕ. Очень рады тому, что мы наконец-то приехали в Цхинвал. Это была долгожданная встреча со зрителем, с цхинвальским зрителем, которого мы не первый раз знаем, любим, с утонченным особым вкусом к театральному искусству, к разным жанрам и так далее. Поэтому нам очень важно было представить нашу программу, которая в Северной Осетии пользуется большим успехом. Всегда полные залы, ждут зрители эту программу. И сегодня мы убедились в том, что наши шутки, наш юмор, наши мысли, они доходят до цхинвальского зрителя. Наши номера изобилуют разными характерами, где есть характеры, южанские характеры, говор, речевые особенности, все такое. Это у нас все было, мы это оставили, но чуть-чуть, чтобы зрителю чуть ближе были какие-то моменты, мы там переходили на какие-то фразы, которые были бы наиболее близки зрителю цхинвальскому именно. Зал ӕмыдзаг уыди сценӕмӕкӕсджыты райгонд ныхӕстӕй ӕмӕ стыр къухӕмдзӕгъдӕй. Сценӕмӕкӕсджытӕн та театры бӕстыхайы рахизгӕ дӕр сӕ цӕсгӕмттӕй нӕ цух кодта мидбылхудт ӕмӕ фӕлхатт кодтой, цы худӕг ныхӕстӕ фехъуыстой, уыдоны. Изӕр ӕцӕгдӕр ссис ирд ӕмӕ республикӕйы культурон царды ӕнӕферохгӕнгӕ изӕр. Представление никӕй ластой нӕ сагӕттаг ӕфсымӕртӕ. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ, хорзӕгъдау хорз фарнӕй кӕддӕриддӕр куыд цӕуой, нӕ ивӕрсӕуынц. Что должна сказать? Мне это чистый позитив, очень приятно. А какая сцена вам больше всего понравилась? Я даже не знаю, от начала до конца. Вот главный этот герой вообще чудо. Молодец. Спектакль мне очень понравился. Было очень весело. В общем, с большим удовольствием мы его посмотрели. Ждем, конечно, еще раз, когда они к нам приедут. Больше всех мне понравилась, наверное, сцена с гаишником, потому что она была как-то более жизненная. Черкъоты Регина, Гӕззаты Элина, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, паддзахадон телерадиокомпани Иры комкоммӕ эфиры уагъд кӕй цӕуынц республикӕйы парламенты депутаттӕм кандидатты ӕвзӕрстыты агъоммӕ теледебаттӕ. 21 сахатыл теледебатты хайад исдзысты политикон партитӕ. Табуафси, бакӕсут сӕм. Ныр та базонгӕ ут 29 майы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы 10. Дзауы районы рауардзӕн чысыл къӕвда бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 10. Къуайсайы уардзӕн къӕвда бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы 9. Ленингоры районы ивгӕ асӕст рауардзӕн чысыл къӕвда бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы 13. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы ивгӕ асӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 10. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.